الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дуьйцуш ду ла илаха иллаллахӀан маьӀна, иштта цуьнан бехкамаш. Вай кхул хьалха дийцира ла илаха иллаллахӀ декъалуш хилар шина декъе, ал-исбат ва нафи аьлла. Дуьххьара ахьа нафи до, аьлчи дӀатотта ахь, цхьа хӀума дац аьлла, цхьа Дела вац, цхьа хьукум дац аьлла. ДӀатетта ахь. Юха исбат йо ахь, АллахӀ воцург цхьа Дела вац, АллахӀан шарӀ доцург цхьа хьукум дац, иштта кхидӀа аьлла. Цу кепара и ла илаха иллаллахӀ шина декъе декъалуш хилар билгал долу вайна. Юха цу тӀехь вай бехкамаш бийцира, дуьххьалера бехкам иза Ӏилма ду. Хаа деза хьуна, вовза веза хьуна айхьа цхьаъ веш волу Дела. Цуьнан цӀераш, цуьнан сифаташ, иштта довза деза хьуна цуьнан хьакъ. ХӀун бакъо ю хьан цуьнан гергахь, цуьнан хьакъехь аьлла. Цу кепара хаа дезаш ду, хӀоранна тӀедиллина ду, АллахӀ воцчун кхечуьнга кхайкха магар деха мегаш ца хилар, кхайкха мегаш ца хилар, деха мегаш ца хилар, иштта АллахӀ воцчун кхечуьнга тӀетовжа мегаш ца хилар, иза хаа дезаш ду хӀоранна. АллахӀан хьакъ ду иза. Иштта АллахӀан бен кхин хьукум лело мегаш ца хилар, иза хьакъ ду АллахӀан, хӀора бусалба стаганна, хӀора адаманна хаа дезаш ду иза. ШолгӀаниг вай элира, иза ал-якъин. Якъин иза доггах тешаш хилар. Иза дега Ӏамал ю. Доггах тешаш ву и стаг. Цо цхьа шеко йоцуш, мискъал зарратал шен даг чохь къобалдина тӀелаьцна ду АллахӀ бен шен Дела ца хилар. Цу кепара цо цуьнан хьакъ дӀало. Цунна хаьа шена хӀун хало тӀееачи, цу АллахӀ Дала шена цу халонах дика чӀагӀвала бекхам бийр буй. Иштта хаьа цунна ша муьлха деш долу цхьа Ӏибадат, АллахӀ Дала шена цунна ял хьалур юй. Иштта тешаш ву баккъалла а шеко йоцуш АллахӀ даиман хилар, волуш хилар, хиг хилар. Иштта АллахӀ Дала кхидӀа хьадийцина долу ша долу хӀума шех лаьцна тешаш ву иза. Хьекъало тӀелоцуш дерг, ца лоцуш дерг, тамашийна хеташ дерг, ца хеташ дерг, ша дерриге тӀелоцу якъин. Тешаш ву иза, иза бакъ хилар. Иштта къобал до цо иза. Юха а къобал до цуьнан даго иза. Тешаш хилар, хи хууш хилар, хи къобал ца деш хуьлу хӀума. Ца дезий, масала, муьтӀахь ца хуьлуш хуьлу. Цундела къобал дан дезаш ду цо и хӀума. БоьалгӀа бехкам цуьнан иза ал-истислам. МуьтӀахь хилар. Цундела исламан цӀе, вай дин цӀе хӀун ю? Ислам. И бохург ду, хьо ша верриге АллахӀан кара дӀало ахь. Хьо ша верриге АллахӀан кара дӀавоьду хьо. Цунна йийсар воьду хьо. Цунна лай хуьлу, цунна охьатаьӀу хьо. Цу кепара, я АллахӀ, со хьан лай ву, хьо сан Дела ву, олий, хӀун боху ахь? ХӀун омра деш ду ахь суна? Муьлха хӀума де боху ахь, муьлха хӀума ма де боху ахь? Стенах ларло боху ахь, стенна тӀе гӀо боху ахь? Со хьан лай ву-кх олий, охьатаьӀу хьо. И ла илаха иллаллахӀ аларца хьо цунна охьатаьӀаш ву. Амма ла илаха иллаллахӀ аьлла, хьо охьатаьӀаш вацахь, кхидӀа хьайна ма-тов лелаш валахь, цхьа а Дела вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан, АллахӀ бен, ала аьлла маттаца. Амма цу Дала хьанал динарг, хьарам динарг терго а ца еш, лела а ца деш, башхо а йоцуш, бала а боцуш лелаш валахь, хьо цунна муьтӀахь ца хуьлу, цунна охьатаьӀна ца хуьлу хьо. Маттаца дуьйцуш цхьаъ долуш, Ӏамалца кхин деш хуьлу хьо. Масала, Дала боху: «وأحل الله البيع وحرم الربا». Ша хьанал дина йохкар-эцар, хьарам йина риба боху. Амма цо йохкар-эцар тӀехь «ولا تبخسوا الناس أشياءهم» боху, масала. Нахана эшам ма белахь йохкар-эцар тӀехь, терзан тӀехь, я юсташ хуьлийла иза, я уьш хуьлийла иза. Цунна бен башхо яц. Дала шена дина долу омра, иза терго ца йо цо. Нахана тешнабехк бо цо, нахана ямартло йо цо. Аьлчи цу кепара и ла илаха иллаллахӀан дуьззина хьакъ дӀалуш вац иза. Ла илаха иллаллахӀан дуьззина хьакъ дӀалуш вац иза. И ша цхьаъ вина бохуш волу АллахӀах баккъал кхоьруш волу хьала, иза цу АллахӀ Дала хьарам динчу агӀора йохкар-эцар лелор яцара цо. Эцу кепара Дала кхечанхьа боху: «ويل للمطففين». Ӏазаб ду терза эшош болчарна. «الذين إذا اكتالوا أو وزنوهم يخسرون». Шаьш хӀума узучу хенахь я юстучу хенахь нахана эшам бо цара. Шаьш хьаоьцучу хенахь нийса хьаоьцу цара, Нийса юста а юста цара, ша хьаоьцучу хенахь, амма юха ша юха дӀаюхучу хенахь нахана эшам бо цара. И цо маца до, и АллахӀ Дела ша цхьаъ вина волу, шена тӀехьоьжуш хилар дицло цунна. ХӀо меттахь лай хуьлу иза, хӀо меттахь лай ца хуьлу. ХӀо меттахь лай хуьлу иза, хӀо меттахь маьрша волу иза, АллахӀан куьйга кӀелара дӀаволу иза шен кхетамаца. Цундела бен башхо йоцуш йохкар-эцар лелайо цо, бен башхо йоцуш иштта риба лелайо цо. Иштта кхидӀа дерш. Аьлча вуьззина вац иза АллахӀан куьйга кӀелахь. Цундела боху АллахӀ Дала: «قالت الأعراب آمنا. قل لا تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا». Аърабаш элира боху, аърабаш уьш акха Ӏарбой бу. ДогӀу гӀамаршкахь Ӏаш болу. Цара элира: «Оха ийман диллина». Амма АллахӀ Дала боху: «Аша ма ала ийман диллина. Ийман диллина делахьара, шу къастош хир дара, Дала хьанал динарг, хьарам динарг хоьттуш хир дара, Ӏамош хир дара, лелош хир дара. Амма аша шахӀадат далийна маттаца, кхидӀа шайна ма-тов лелаш ду шу. Хьарам-хьанал къеста а ца до аша, мегаш ду дац а ца хьожу шу, бен башха яц шуна. Цундела маттаца исламе даьхкина шу, маттаца. Амма муъмин нах дац шу, ийманехь дац шу. Шу ийманехь делахьара, шу АллахӀна охьатаьӀна хир дара. ХӀун боху ахь, сан Дела?» аьлла, ахь аьлларг аса кхочушдо хьуна аьлла. Цундела АллахӀ Дала боху: «ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن». Милла валахь шен юьхь АллахӀна тӀе дӀаерзийнарг, ша дика Ӏамал еш волуш. Аьлчи, АллахӀна тӀе дӀаерзийнарг шен юьхь бохург хӀун ду? АллахӀна тӀе дӀавирзина аьлчи, цуьнан омраш тӀе, цуьнан фарзаш тӀе, цуьнан суннаташ тӀе, цуьнан жайнан тӀе, цуьнан пайхамаран тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун боху ахь аьлла, цунна кара дӀавелла цо ша. АллахӀан кара ша дӀало цо, лаа лууш. Вай хьалха ма-дийццара, АллахӀан карахь вай лаахь ца лаахь ду. Цо шена луъург дийр ду вайх. Амма хьуна лаа лууш ван лаьа АллахӀна хьо шена тӀе. Цундела волу АллахӀ Дала, масала, буьйсанна а кхоалгӀа декъе яьлча, охьавуссе. Мила ву шега деха, ша дала? Мила ву шена гечдар дехаш, ша цунна гечдан? Иштта кхидӀа а. Аьлчи АллахӀна хьо лаа лууш ву лаьа шена тӀе ван, хьайна лууш лаьа цунна хьо шена тӀе ван. Нуьцкъала хьо тӀе вало ца лаьа цунна. Шега хьо нуьцкъала тӀе валалур волушшехь. Цундела боху Дала: «ففروا إلى الله». ТӀедовда АллахӀана, аьлчи шайна лаа лууш тӀедовда, нуьцкъала тӀе а ца текхадойтуш шаьш. Шайна лаа лууш тӀедуьйла боху Дала. Хьайна лаа лууш АллахӀан лай хьан вола. Цундела элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа лууш хилла, дезаш хилла, «عبده ورسوله» аьлла. Цуьнан лай ву, юха цуьнан пайхамар ву, аьлчи лай хилар хьалха доккхуш ду. Цо хӀун гойту? АллахӀна муьтӀахь ву иза хила ма-везара. Ша АллахӀна кара дӀавелла цо лаа лууш. И хаза а хеташ, и деза а дезаш. Цу кепара АллахӀ Дала де аьлларг до цо хаза а хеташ. АллахӀ Дала ма де аьлларг Ӏад дуьту цо хаза а хеташ. Аьлчи муьлхха АллахӀан омра, муьлххачу агӀор кепара далахь, и тӀелоцу цо, лаа лууш, деза а дезаш. Цу кепара АллахӀан лай хуьлу иза шен лаамаца. «وهو محسن», боху тӀаккха Дала, дика Ӏамал еш ву иза. Лаа лууш йо цо и дика Ӏамал, нуьцкъала. Цундела «لا إكراه في الدين». Ницкъала яц динехь. ХӀунда аьлча нуьцкъала хьоьга дайтина долу Ӏибадат АллахӀна оьшуш дац. АллахӀна оьшуш дерг ахь доггах лаа лууш, ша веза а везаш дина долу Ӏибадат. Цундела ма боху Дала, масала: «يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه». Хьажал, хӀай ийман диллина нах, нагахь санна шу духадовлахь шайн динах, аьлча ислам дин тӀе а лаьцна, юханехь Ӏадда а дитина дӀадоьлхий шу? Ша кхин нах балор бу, боху Дала. И нах хир бу шена уьш безаш, царна ша везаш. Аьлча хьажал, а метта эцу наха ша веза а везаш Ӏибадат дийр ду, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀан ахь нуьцкъала деш долу Ӏибадат оьшуш дац. И къобал дац цо деш. Цунна лууш дерг, хӀара сан Дала тӀедиллина ду-кх суна хӀара ламаз, хӀара кхочушдо ас сайн Далла муьтӀахь хуьлуш, аьлла, цуьнан кара а воьдий, истислам, цуьнан кара а воьдий, цунна йийсар а воьдий, лаа а лууш, и хаза а хеташ, ламаз до ахь. Сан Дала тӀедиллина ду-кх аьлла, иштта хаза а хеташ, марха кхобу ахь. Сан Дала тӀедиллина ду-кх аьлла, иштта Делан некъа тӀехь къахьоьгу ахь, сагӀа ло ахь. Хьайна лаахь а, ца лаахь а, дезахь а, ца дезахь а. Цундела боху Дала ийман диллина болчу нахе, масала: «كتب عليكم القتال وهو كره لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون». АллахӀах тешаш ву иза. Аьлча АллахӀна ша кара дӀалучу хенахь АллахӀах тешаш ву иза. Дуьнен чохь долу масал далийча, масала, ахьа хьайна уггар тешамийниг хьаоьцу, хьо некъа волуш. Тешамечуьнца йо ахь йохкар-эцар, иштта кхидӀа а. Тешаме волчунна ло ахь хьайн аманат дӀа, хьан ларделахь олий. Хьо тешаш волчуьнга дуьйцу ахь хьайн къайлаха дерг, цо и нахала доккхур дац аьлла. Эцу кепара АллахӀ Делах теша а тешаш, и веза а везаш, хьайн, хьо лай хуьлий, цунна кара дӀавоьду хьо, ахь бохург ас дийр ду аьлла. Юханехьа и маттаца аьлла ахь, амма меженашца и гайта дезаш ду. И меженашца гайтар ду тӀаккха хӀокху Дала хӀокху меттехь дуьйцург. Цундела боху цо: «ومن يسلم وجهه», милла валахь шен юьхь АллахӀна тӀе дӀаерзийнарг, аьлча цунна кара ша дӀавелларг, «وهو محسن», юханехь дика Ӏамал еш. АллахӀна кара дӀавелча, сан Дела, хӀун боху ахь, олу ахь. Ткъа хьан Дала бохург Къуръан чохь ду. Хьан Дала бохург суннате хьадеана ду элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаллиг цхьа къамел ма ца дина шегара. «وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى». Цо шегара цхьа къамел ма ца до, цо мел дуьйцург АллахӀера ду. Хуьлийла иза Къуръан, хуьлийла иза суннат, хьадис, и шадерриге АллахӀегара ду, и массарна а хаийла. Аьлча цу кепара, сан Дела, ахь хӀун боху олий, иза Делан омраш хьаэца воьду, Делан фарзаш хьаэца воьду, Делан суннаташ схьаэца воьду, иштта цо шен ницкъ ма-ббу кочадо. Цу кепара шен лайлал хуьлий, и лайлал АллахӀна дӀакховдадо цо, и шен Дела хилар доггах деза а дезаш къобалдо цо, цунна муьтӀахь а хуьлий. Цу кепара ал-истислам аьлча, баккъал цунна лаа а лууш кара воьду иза. Баккъал цуьнан лай хуьлу, цунна йийсар воьду иза. Лаа а лууш цунна кара воьду иза. «فقد استمسك بالعروة الوثقى». Цо и хӀума динехь, боху Дала, гуттар а чӀогӀа баккъал болчу, гӀарчӀ аьлла болчу, хедар боцуш болчу муршах тасавелла ву хьуна и, боху Дала. «وإلى الله عاقبة الأمور». Аьлча муршах тасавелла ву иза, гӀарчӀ аьлла. Хьо нагахь санна шена тӀе вогӀий, сан Дела, ас хьо къобал а вина, суна хьо веза а веза, ас сайн дегӀ, сайн са хьуна йийсар лаа а лууш дӀа а ло, хӀун боху ахь олий, хьо шена тӀе вогӀий, ла илаха иллаллахӀ олий, хьо хаза нехан санна чӀогӀачу муршах тасавелла ву хьуна, хьо эцу муршах тасавелла мел ву, хьо декъала ву хьуна бохург ду иза. Иштта АллахӀ Дала кхечанхьа боху тӀаккха: «أفغير دين الله يبغون وله من أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون». АллахӀна доцуш кхин дин дезаш бу уьш, боху Дала. Ткъа цунна лай хилла ма ю массо а хӀума, стигалшкахь, латтана тӀехь мел ерг. Цо хӀун гойту аьлча, хьо цӀа далахь а, ла илаха иллаллахӀ ала дезаш ву, боху Дала. ШозлагӀа далахь а, лаа а лууш хьо шена тӀе ван везаш ву. Лаа а лууш, Ӏибадат а деш, шена веза а везаш, ша везаш хила везаш ву хьо. Цундела: «فإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم», боху Дала. Нагахь санна шу духадовлий, ша ла илаха иллаллахӀ ала аьлча, аша ца олий, юханехь шена шайна лаа а лууш кара ца догӀий шу? Ша шу дӀа а даьхна кхин къам далор ду. «ثم لا يكونوا أمثالكم», юханехь шух тера хир бац уьш. Вай до дуьххьара ма-аллара, шена беза а безаш, ша везаш болу нах балор бу. Хьажал, АллахӀ Дала пайхамарш бахкийтина, хьехам беш. ХӀара иштта ду шуна, хӀара вуьшта ду шуна, хӀара де, хӀара ма де, дӀадуьйцуш. Бахкийтина цо уьш, «ولو شاء لهداكم أجمعين», боху Дала. Шена лиънехьара ша верриге а ийман чу валор вара ша. Шена лиъна ша верг бусалба хуьлуьйтур вара ша. Цхьаллиг цхьаъ керста хуьлуьйтур вацара боху Дала ша. Амма хӀетте а Дала иза а ца деш, ша верг бусалба хила аьлла, бусалба а ца хуьлуьйтуш, пайхамарш бохкуьйту. ДӀахеха царна, дӀадовзийта царна, ийманаш дуьйла ала цаьрга. Аьлча шайна лаа лууш. Шайна лууш ийманаш дуьйла ала боху Дала. Цу кепара АллахӀ Далла шена лаа лууш вогӀуш верг бен дац иза къобалдеш. Цо тӀаккха хӀун до? Ал-истислам, ша йийсар во цо лаа лууш. АллахӀан кара дӀало цо. Ахь бохург до ас. Сан сайн долахь хӀумма а дац, сан са, сан дегӀ, ша дерриге хьан ду, хьан долахь а ду. Амма Дала и шен долахь далахь, хьоьга боху, лаа лууш лой ахь хьан. Цундела боху Дала: «إن الله اشترى من المؤمنين». Ша эцна боху Дала ийман диллина болчаьргара церан шинош, церан догӀмаш, «بأن لهم الجنة», царна ялсамани лур ю аьлла. Аьлча хьажал, хьо цуьнан ву, хьан са цуьнан ду. ТӀаккха цо хьоьца муха бо мах? Хьо цуьнан хилча, цуьнан долахь хилча, тӀаккха цигахь хӀун ду? Цхьа жима хӀума ду цигахь. Хьан дегӀ, хьан са шен долахь далахь, Дала хьайна лаа лууш хьан лой ахь боху цо. Нуьцкъала хьоьгара хьан даьккхина долу хьан са, нуьцкъала ша хьо шена некъа тӀе вахийтина хьоьга хьегийтина долу къа ца оьшу боху Дала. Нуьцкъала хьо шена некъа тӀе дӀа а хьажийна, хьо дӀакхалхар шена ца оьшу боху Дала. Нуьцкъала дина долу хӀума шена оьшуш дац. Цундела хӀара йохкар-эцар ду хьуна. Ахь духкий боху Дала. Хьайна лаа лууш. Лаа лууш схьавогӀу хьо, ца вогӀу хьо. Лууш вацахь, оьшуш вац хьо. Лууш вацахь, ахь шен некъа тӀе къахьегна долу къа а ца оьшу, хӀунда аьлча Дала шена лаахь, и мостагӀий дӀахьокхур ма бара. Хьо аравала а ца оьшуш. Амма АллахӀна лаьа ахь хӀун до хьажа. Аьлча лаа лууш ахь, и ла илаха иллаллахӀ хьайна лаа лууш лардо я ца до боху Дала. Хьайна лууш лардан дезаш ду ахь. Хьайна лууш Делан дуьхьа. Хьайн са гатлуш Делан дуьхьа. Нуьцкъала хьо аравалар шена оьшуш дац. Цундела кхуьнан тӀаккха хӀун ду хьуна аьлча маьӀна, лаа лууш, АллахӀ веза а везаш, ахьа, хьо йийсар во цу АллахӀана. Юха цу АллахӀан омраш ахь кхочушдо. Цу кепара цу ла илаха иллаллахӀан бехкамашна цхьа бехкам ахь кхочушбо, цуьнан хьакъ дӀалуш хуьлу хьо. Иштта дехачу аятехь муха боху Дала: «قل آمنا بالله». Ахьа ала, айхьа ийман диллина АллахӀаца. Ткъа амма АллахӀаца ийман диллуш хӀун олу дуьххьара? «أشهد أن لا إله إلا الله» олу. Ас тешалла до, кхин Дела ца хилар хьакъ волуш, шена Ӏибадат дан АллахӀ бен аьлла. Ткъа АллахӀ Дала кхин боху, кхидӀа боху: «وما أنزل علينا». Иштта шайна тӀе доссийначух а. «وما أنزل على إبراهيم», ИбрахӀиме, ИсмаӀиле, Исхьакъе, Якъубе. Значит, иштта кхидӀа болу пайхамарш ша берриге къобалбо, цаьрга доьссинарг ша дерриге къобалдо, олий юха тӀе олу: «لا نفرق بين أحد منهم». Цхьаллиг цхьаъ царах къаста а ца во оха, хӀара ца веза, хӀокхунах ца теша олий. «ونحن له مسلمون». Тхо цунна бусалба до. Аьлча муслимун бохург хӀун ду? Тхо цунна карадоьлхуш, цуьнан лайш ду бохург ду иза. Вуьшта бусалба бохург хӀун ду? МуьтӀахь хилла лаа лууш, лай хуьлий доцучун, аьлча АллахӀан. И ду бусалба бохург, муьтӀахь хилий хьо АллахӀан, хьо цуьнан лай хуьлуш, и хьайн эли хуьлуш, хьайна лаа лууш. И ду цуьнан маьӀна. Цундела олу вай, дика бусалба стаг, аьлча АллахӀан чӀогӀа охьатаьӀна ву иза, чӀогӀа муьтӀахь лай ву иза. Ӏарби маттахь муслим, аьлча АллахӀан кара вахана иза, шена лаа лууш. Цундела боху эцу пайхамарш массара а: «وأنا من المسلمين», олура пайхамарш. Со АллахӀан кара вахана ву лаа лууш. Нуьцкъала вахана а вац, ца ваьлча денна вахана а вац, я цхьана пайденна вахана а вац, дуьненан даржан дуьхьа, даьхнийн дуьхьа вахана а вац, ца вейтархьама вахана а вац. Цундела цхьана халифо цхьа а динах вухаваьлла, и вуьйш хилла. ТӀаккха хьо муртад ваьлла аьлла вуьйш хилла, цо аьлла, ца вац ша муртад аьлла. Ахь ийман ца диллинера аьлла цо. Диллинера, амма ша кхера а велла диллинера аьлла цо. Кхера а велла диллинера аьлла цо ша. Кхера а велла диллинехь а, лалуш диллина дацара, гӀа дацара. ТӀаккха хьо бусалба ца хилла дӀавало аьлла цо, вен ца вуьйш, муртад санна, вен ца вуьйш дӀавахийтина иза. ХӀунда аьлча и бусалба хилла а вац, хӀунда? Лаа лууш ца виъна хилла иза. Лаа лууш дин чу виъна ца хилча, и стагга бусалба лоруш вац. И ма лай ву, и мел Ӏеса валахь, и мел боьха валахь, АллахӀан лай ву иза. Цхьа шеко яц. Делахь а ша хьакъ верг вуй, АллахӀан лай ву алар иза доккха дарж ду. АллахӀан лай ву алар иза доккха дарж ду. И дарж АллахӀ Дала хьанна-хьанна луш дац. Нагахь санна и стаг валахь, АллахӀе къамел деш, доӀанаш тӀехь доьхуш: «Я АллахӀ, хьо сан Дела ву, со хьан лай ву, суна ло ахь», бохуш, иштта къамел деш валахь, тӀаккха иза баккъал АллахӀан лай ву, иза баккъал бусалба хилар билгало ю, уггар лакхара тӀегӀан тӀехь сифаташах дикачу нехан сифат ду цуьнгахь. Цуьнга бара шена лаа лууш АллахӀан кара дӀалой цо, иза ал-истислам ду, АллахӀан йийсар ша дӀало цо, иза бехкамашах ла илахӀа иллаллахӀан цхьа бехкам бу. Иштта, масала, ИбрахӀим-пайхамарах лаьцна муха боху сийлахь волу АллахӀ Дала и хьастош, хьажалла: «ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين». Хилла ма вац ИбрахӀим я жуьгтийн динехь, боху Дала, я жаӀрийн динехь, амма хилла ву иза, боху Дала. Ва ма везара ша цхьаъ веш, хьанифа, ва ма везара ша цхьаъ веш, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, муслима, юха шена лай хилла лаа лууш охьа а таьӀина каравеара и, боху Дала. «وما كان من المشركين», ширк дечарах ца хилира иза. Аьлча АллахӀ Дала хӀокху меттехь къастош ду, шена лаа лууш, ша реза а волуш, каравахара иза. Иштта кхечанхьа аятехь догӀу ИбрахӀим-пайхамара а, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀант ИсмаӀила а, тхойшиъ а муслим вара-кх хьуна, боху цо. Аьлча тхойшиъ а лаа лууш хьуна каравеана, охьатаьӀина, хьуна йийсар веана ши лай ву. И тхан къобал дахьара ахь, боху цаьршимма. Цу кепара адамийн хоийла, ша лаа лууш дина долу Ӏибадат бен къобал доций, лаа лууш дан дезаш дуй цо, нуьцкъала а доцуш. Мунафикъ наха церан цхьаллиг цхьа Ӏамал къобал хӀунда хир яц? Уьш жоьжахати уггар лахарчу тӀегӀан тӀехь Ӏазабехь хӀунда хир бу? Цара лаа лууш ла илахӀа иллаллахӀ ца аьлла дела. Цара дина долу ламаз лаа лууш ца дина дела. Цара дина долу марха, кхаьбна долу марха лаа лууш ца кхаьбна дела. Цхьана хӀуманах кӀелхьарбовлархьама. Дуьнен чохь уьш кӀелхьарбовлу, амма эхарт ма дайца вай лоьхуш дерг. Эхартахь шаьш аьлла долу ла илахӀа иллаллахӀах бала пайда хир бац царна. ХӀунда лаа лууш АллахӀ веза а везаш, дог реза а долуш лайш уьш ца хилла дела, нуьцкъала бен. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.